50 years ago, a brotherhood was born in Zamboanga City. Zeta Phi Omega, built on courage, strength, and service. Through challenges and triumphs, they stood as one, serving the people, protecting their own, and leaving a legacy written in gold. Zeta Phi Omega Fraternity, 50 years strong. Hasta Arata está conmigo en loyalidad. Hace limpieza con el comunidad. Ayuda a la gente, esa es el prioridad. Quiero yo que da voces aquí en la ciudad. Quiero yo que da unión todos y magabral. Pone lang na corazón el di ating amistad. Que 9 o 12, uno lang di ating brat. Ya ligaya kita na 50 años. Necesita ya kita man junto. Olvida el problema, este maga tiempo para más que da alegre y desarrollo. Good evening. Shout out na Dimio chapter na South Cone Village, Beta Gamaro. Thank you for always supporting us. Damon Grupo, Pirmi, support sila. Dimio family, of course. Dimio mga colleagues, dimio mga co-workers na Camnabaro General Hospital. Maskin hindi seta, tan support sila na Damon mga songs. So thank you. Thank you, Gayon. From the bottom of our hearts, thank you talaga. And then also to my homies, thank you. Especially kun IDC, Conrad K. Brems, Conrad Triple J, Conrad Borax, Pirmio tiene cosas pwede aprende con ustedes every time ta escribe canción. Thank you guys con ustedes. Thank you. God bless. Happy 50th anniversary. Hey, si Borax. Shout out. That complete lyrics before you contribute na entero. Si, bale, first and foremost, shout out na yung Conrad IDC, Brad Nico, Brad K. Prems, sila sa Dimio inspiration kung para pwede yung pasok na verse Dimio. And to be specific, yung focus yun na community service, yan mention nyo. And then, especially unity para na the Aton fraternity. It's been a long cry for how many years para kita union. So, as years go by, Pirmi sa Italian na canción, we will never get tired of mentioning it until we will obtain our unity, especially in our beloved brotherhood. It's deep talaga, no? As in for life talaga, no? Para always reminded everyone na in unity, there is always strength. Hanggang sa katapusan. Si. Okay. So, very good. Si Brother Tamen, besides contigo, hindi ipagpapalit. Marahil ay nagtataka kung ba't ako nandito. Ako yung agila sa nakatagong sekreto. Isang alamat ang pagiging zepo. Luhat, dugot, pawis ang inalay, pati puso. Kapatiran namin walang sinisino. Ako'y gabay basta't marunong rumispeto. Zeta Phi Omega, itatak mo sa bungo. Gintong panahon, Zetans, frat sign, taas noo. Sa kabila ng pagkakaiba't ibang paniniwala ay lagi ko naman tong sinasabi. Kahit 12 ka pa man o 9, Zeta Phi Omega ang pangalan na dinadala mo lagi. Hirap at sakit ang tinanggap ko bago mapabilang. Dugot pawis ang inalay ko para sa kapatiran. Di biro pinagdaanan ko para lang maging tunay. Mga dinanas ko huwag siyang magsisilbing patunay. Sa kadiliman ng paligid ay wala akong makita. Sigaw ko ang pangalang I love Zeta Phi Omega. Mga dinulot na sakit na nakaka-imbalido. Ito ang dahilan kung ba't mahal ko kapatiran ko. Noon hanggang ngayon
sa ating gintong kaarawan. Isa lang ang pangalan na ating pinagmulan. Dahil san ka man kabilang ay palaging konektado. Iisa lang ang pangalan kilala ng mga tao.